Meil on Admiralsi slogan. Turud käivad ülesse, alla, aga meie liigume ikka edasi. Oleme Eesti kõige rahvusvahelisem fintech ettevõtja. Tallinnas on meie peakontor, aga kontorid on meil üle kogu maailma, 16. riigis. 2030 on Admirals finantskeskus, mille kaudu meie kliendid saavad kasutada mugavaks eluks vajalike finantsteenusi. Meie soov on, et inimesed oleksid finantsteadlikumad ning saavutaksid finantsvabaduse. Empowermentiga koostöö on olnud Admiralsi jaoks väga kasulik. Kõige suurimaks abiks on olnud struktuurne lähenemine eesmärkide loomisel ning motiveeriv toetus uuenduste rakendamisel. Usaldan nende arvamust ja tegevust. Soovitan ka teistele juhtidele.